Angbo da basi gelakha an gate ni duita nosto honi doctor sabo ani bukuduk ko batuk lai tongbai khade herbo sajbo kosto dialysis khaimni bo noi at bar kai tongkha hambia muterok naro khairok liya da chungno asungni bagui munsu jona mono hoya ka chakhamu bsabote manui bsasi kala songno nai tongkha tabukse amai khalai ungka narok ba chungno ba tangkhani na amai ke matai rok ba chungno ba ki banugri nya hoka Hengke beb senong bai tini bahani hai video update dal di phaja hengke beb senong pila no video no thumbnail tai title no kuno kam ke sai makna eba kam ke buji manai tongana tini video bawa hai no hengke beb sung tini bahani hai belai no wana masing ja ba kirim masing ja hai na hai tadak sidak mabli ka sai bega social media ho hengke beb senong pila no video ni mabli no gebo kam ke sai manai tongna eba kam ke no buji manai tongana tini video bawa hai no hengke beb sung tini video ko bai se hai na hai belai no sini bungzu kroksa hai na hai kidnik dem engai belai no tabsratui Nong nong sak sorry ham yang belai kno thonggarok lai tongka te amni yagulo belai kno sini obo hujek sak sorry kostok nang jagi tongmani belai kno sini lugorong no bo sai kna dika tamne bolo obo haike hane hai rang puisa kre ni bagai eba nong nong go jogya ni bagai nai buya haike sak sorry kaham ke tongna musung bo tongi manya najang na musung goi bo najang manya ni bagai nai hane hai tini chalo sini lugorong no hane hai social media ni bising di phai nai kisa sugre suba sukan hane nai sini obo hujek belai kno kap ka bunai sanka te bini ma babu songo belai kno kam la jaga belai kno kha kam chalai jak tam ne bola obo haike hane hai kaham karang tongmani obo haike sak sore hamya angai thamani bagai nai te amni yaglo basaka sini obo hujek sini ti prasa lo rongna kisa soba jati hini nai tam ne bola obo haike hane hai rang puja kereni bagai te bong ne google pay number eba obo haike hane hai video screen no bo riwariga engkamno website no jodi sini obo hujung asike maya doek lain khare goi nok sobanan musung nok kija sobai soba jadi tam ne bola bo belai kno obo haike sini logo rong kap kapai sarmane jeng bo belai kno khairok jaga haringi ba jeng bisi kok se oi hainai jeng sini obo jeng khong de bisin de ba mapli bisin de sin kok khana nyalai na tam ne bola bo obo haike belai kno kap kapai ne sin logo rong soba so sarmane mapli no musna kija kam khana nyalai na ge beb sno kija kam khanai tongdi tini no mapli no Angbo da basi gelakha an gate ni duita nosto honi doctor sabo ani bukuduk ko batuk lai tongbai khade herbo sajbo kosto dialysis khaimni bo noi at bar kai tongkha hambia muterok naro khairok liya da chungno asungni bagui munsu jona mono hoya ka chakhamu bsabote manui bsasi kala songno nai tongkha tabukse amai khalai ungka narok ba chungno ba tangkhani na amai ke matai rok ba chungno ba ki banugri nya hoka Kino no ke tabuk tam khlaina hinto tabuk to dialysis pang no khaini sabta dialysis khaini bagai tabuk rang nang tokta jeng thanani bagai koidin ma khlai sabtabo dui barok thana nang na ja protek thangprong brom busero rang bai sung to hasal ba bayu asak bayu honi to ang asak hijab khaije ya tabo bayu ta wasabono jibo tlangai dialysis khainen ko busero thang dino 4000 hai thangta gari bara bai ko bai bithirok pai wasa tlang kan 4000 bai na bithirok pai me bai dialysis khaimani tai gari bara khorosta kom bai ki choli chongla amon ta kri khaba thang mayang to laisi meng to gamun lukon thani joba jona ta an busabaya gangna musungya ang thunjau musungya
Ang dialysis kanya ni bagay rang kering tongka lokoro kisa sobo jaba di ano. An Google Pay number angke 9366070951. Ano kisa sobo jaba di ano kisa 5 nai bai jaba di. Asung no. An parang angke nari ang kamar para. Elakang angke yang zompui. Sini para phanyang angke yang paramte phaimano yang zompui tio phaimano. Pula oni namo tam babu hiking mani. Pula hangke mukhang doklayo. Gangge doklai man pore hangke doktor thaka. Doktor thangman pore hangke thui porikha rokhage hangke kidney nosto honi saw. Sabo sa. Doktor sawda. Boron doktor. Khumulungni. Kherang barni ta. Koi mas roka khnani nabo kidney nosto mani. 4 mas rong khana. Agi ning tam khlai. Khaya kono. Chamani nung mani datu ya thang chuak rok nung ya thang boma hai. Agi kuno dra angko nisa jati ro use da khai. Kun phun chaya ang. Kwai hada kuno phun chaya na. Kun phun chaya. Tomong samong no bahai mona. Tomong sam hato cha ma hai ke angi thakata. Nin bung tamo. Ya biri de broma. Ha? Ya biri de broma. Nin boys busirong khna. 28. Matra ta sikuna. Busa khoro busu. Masa. Chala da bere. Chala. Abon pore hangke. Pore hangke dialysis khadi hini chawo. Hangke jeng dialysis ang kiriwo dialysis khajaglia. Tabu hangke 8-12 rokong khana. GBO khlai tongta na. GBO khai jongo. Boro najai kinungke. Ang najak kha agu tolo najak kha 2 bar. Hangke Kolkata thangka. Ge Kolkata bo dialysis no khadi hini chawo hangke senga jaga rangkere ni bagai khaimaliya o jaga ma khaibe ke GBO. Kolkata khawai sipan dialysis khaimaliya. Khaimaliya. Dialysis khagi hamna hinda san tamo. Borok hangke to chawo dialysis khaige hangke to ko mena hini chawo. Hamchoki thangna hin cheta. O Kolkata ni bo hospital thang sabai thang. Fortis hospital. An session main thang. Sabo or najagi di ni saka. Aro hangke to bunko wansa khoroksa sawo aro hangko abo hospital ka hamar thari ni sawo ka sang aro thangkata. Rang busuk bai khesar thangmon ke. Thangkana 50 rok. 50 lakh. 50,000. Tambai thang. Train bai thango thangporoke. Haipro train bai na. Haipro hangke phlai bai ha kya sori bari oi. Kolkata thangmani or ka tam ni chair hor. Aro kitini duita nosto ni sabo ke dialysis nangai ni sabo aran doctor. Ke dialysis bo khaja ye kirija ga pro sing khailiya ke nogo phek tu phikata. Bo kirija wa pro ke rang ro bo soding thang ka rang bo kri nairi maliya ke aro rang ka bang nauta. Ita ka tam khlai ne. Ta bo ke to je doctor samani no khai tongo mane dialysis khai ding ke khai ke aro lashi ding ke ta lashi na te bro sapta 2 bar lashi din sab dialysis khai ni. GBO bota. Ane ang sajungno bahke ang bachiri manakha lokun thini ang choba chunayu hamli damano mangal kha lokoro kisa choba chu khaibai jadi rang ri rok bo korikha naibe suka bu michi musuk bebang paibe kha nong ni bu para bai suka rang ri korikha lokun thini ang choba chunayu kisa anang sajungno bachiri namba gei an bojungno ang belakhono hamjago bonang tase kabo khairogo boni je rogi rongno nugui oko tako bukrong nang yak jur khayo jotono norong lukorong nai tong hangke bidu no nanye oko kharuk man tong hangke jotono kisemisa suba jadi angle belekhen bini bagai kha khamui tong bono nugunye oko sung tako bukrong bo joton suba lai tongo hapano se bono kahamke sung tubu de mano maya kahamke oko basiri yom hairok an thani asung ang lukorong no koyo যখন বসাবো মাসা শ্বশুরও ani bu sabri bu kore ani bu sa hamjung rong na ani bu sabri hine yang tong mani boso bini bu sama sa sosoro bono khairu gui kulmalia ang bisin pibo rangri kore boba hani bini bu sabu naikha anang phayung mo naikha khetorok bo phali naikha jaga jumi rok phali naikha o garnogo bu sai rok bo anang banya sabo gari rok tong ja jaba gi
गारि रok sawai tongda jau bosu gari guru so je kosok bai kya tabu kungsa pansi kori kya ang saje nung ama hayung man salai ang phanung khai cha khamo ang ni pi phano ni pi thiye norok basi di ang saje ang le bakha gele soga bakha tongi bo yak chu ye sajunga baki hamri ma china ang sajunga nang ma ji kono ang saje norok thiya kare ang phan thiya no tabu norok basi baji no bo norok ni bo sabati rok be kam krang khala ye saje gai hunja gai tong baji ang su thiye ma sangkha ang su thangi ma sangkha norok la hagi ma sang ye ko bo sabo ma sa sosuro tabu sa tang chana ni jora tei jana ni jora nukung mairang khala i chana ni jora norok ba baki ma hayung hamnang ko ba sajungma ang ni pile yak chu ya ba khasmi se gele do ju ang saje ang su thiya ma so ning bodlang to no no ama hagi nosto khaya ma sing ya ang sa obai khali bin charai khorok sa botongo noro jaga phainang kangke mo jompu area ga narayan khamar para ni phaikang bini bumung kangka ya piri de borma busani bumungke bono parawo kangka dinang ni nongo asol kangka budu kumar de borma awok to sini bukhok ya piri de borma bisike porbo taka julan dani jompu jole area ang bono tini khobar mani hamya naina phaimani no inke bot prai 4 mas hai uporong khana ke boro kolkata ro thangai najo kinai tagbini kidney kaini no nostong khani sai ro jaka ke boro tabo agotola ro thakai dialysis ro khaija ka ke tabo boro sapta baisa thangai nai khaijana nang ke boro ni rang puisa kheto jomi tomor bor beng phali nai bekha ke sungbo tabok sini bisini ngai ba personal ngai so balanya ne no kok salai tongo ke hape tabok borok bini busaya gi raborok rabo ke otorok soichai tamun otorok ma phalka ke raborok ma phalba kya ke tab khok sapang krei kang nijibo bong no subanai ke sini bisini ngai sang salai nai subalai nai je mansak kang lukorok no koine musongo jehetu aba ang saisung subama ba jeng khorsa khorung subama bengya je hamjak tonglai khajena takte boksong borna khoksa khongni je manmani borok ne google pay te seng soba lai khang ke ba bino kidney hamyang mano borok rang puisa rok jodi sobai man khang ke ba hamai mano alba gang ani parani ngai ba ani bukhungni gang norok jotono no yak jor khlainai koijawo kisa borno please subadi bini busabo sarai khasiya dili kabu kui tongo ge tawsin boko korok sai malia ge kok sana ke no lengleng thango ke borok tabo tawnai dialysis agotola thangi khaine bong gari bara boy pai paiso kari chuka abon bagai seng ang tei norm thani amon koijaw ta kisa borno please suba jabai di